caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asiahcun Genesis dal riat kan kau hna lai. Genesis dal riat caang 20 le caang hnih ka rel lai. Genesis dal riat caang 20 le caang hnih. Vawlei a um chung paohpaoh cu tuh caan a um lai i ṭuan caan zong a um ko lai. Khuasik caan a um lai i khualum caan a um lai. Ṭhal caan a um lai i fur caan a um lai. Chun a um lai i zan a um lai. Hi hna hi zeitik hmanh ah an dong lai lo, a ti. Ka rel ṭhan lai. Genesis dal riat caang 20 le caang hnih. Vawlei a um chung paohpaoh cu tuh caan a um lai i ṭuan caan zong a um ko lai. Khuasik caan a um lai i khualum caan a um lai. Ṭhal caan a um lai i fur caan a um lai. Chun a um lai i zan a um lai. Hi hna hi zeitik hmanh ah an dong lai lo a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi hna, atu i Genesis dal riat caang 20 le caang hnih ka van relmi kha zeidah a sullam a si ti a si ahcun zeizong te ah hin caan a um tinak a si. Atu i ka van relmi kha zeidah a sullam a si tiah cun zeizong te hi caan a um tinak a si. Nunnak hi chun caan lawngah a um lo i zan caan zongah a um ve. Vawlei a um chung paohpaoh cu tuh caan a um lai, ṭuan caan a um lai, khuasik caan a um lai, khualum caan um lai. Atu zong hi zeitik caan ah dah kan um hi? Khuasik caan ah kan um. Tlawmpal ahcun khuasik hi khualum ah ai thleng ṭhan lai. Ṭhal caan a um lai i fur caan um lai ti chun a um lai i ti atu cu zan a si cu mu zan a um lai hi hna hi cu zeitik hmanh ah an dong lai lo a ti. Cucaah nunnak hi chun caan lawng ah a um lo i zan caan zongah a um ve ti kha van chim ka duhmi cu si. Zeizong te ah hin caan a um tinak kha si ti kha pakhatnak ah nan sin hngalhter kan duh hna. A pahnihnak ah Salm dal 30 le dal sarih kan kau hna lai. Salm dal 30 le dal sarih, caang 20 le caang nga in caang 20 le caang ruk ka rel lai. Salm dal 30 le dal sarih, caang 20 le caang nga in caang 20 le caang ruk tiang ka rel lai. Ka rak no i atu cu ka tar cang. Asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo. Caang 20 le caang ruk siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna cun a fale kha thluachuahnak an si a ti. Oh, mah hi ka duh tuk. Salm 37 caang 20 le caang nga ah timi cu David siangpahrang pa nih ka rak no i a ti atu cu ka tar cang a ti. Oh, ka rak no i atu cu ka tar cang ti. Sihmanhsehlaw hi vialte chungah hin ti miṭha cu Bawipa nih a hlawt khi ka hmu bal hna lo ti. An fale zong rawl hal in an vah ka hmu bal lo a ti. Kha maka zawn te ah khan ti a van thil pahnih kan hmuh a timi cu miṭha cu a ti Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i ti a fale zong a ti mu a fale zong kha rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo ti chim duhmi cu nu le pa nih tuhmi hi fale zong nih an zun timi kha atu i ka van relmi khan a fiang tukmi cu miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo tiah ti i maka zawn ah hin fiang te kan hmuh khawhmi cu nu le pa nih tuhmi thlaici hi fale nih an zun timi cu a fiang ngaingai ko. Caang 20 le caang ruk ah a van peh rihmi cu siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna cun a van ti ṭhan a fale kha thluachuahnak an si tiah a ti. Ka zong ah khan ti nu le pa nih tuhmi kha fale cungah a phan ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Hika hin Salm 37 caang 20 le caang nga ah siseh caang 20 le caang ruk ah siseh nu le pa nih tuhmi hi fale nih an tak in an zun timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna cun a fale kha thluachuahnak an si tiah a ti i hi Bible te ka duh tuk hringhran. Keimah kong in ti ka nunnak in ti tette van khan ka duhmi cu keimah ka pa i a nu hi ka pi hi cu kei cu khi ka chuah ah hin a thi in ka thei mah ruang khin ka hmu bal lo mu ka hmu bal lo i a kong lawng hi ka theih a kong lawng hi ka theih le a kong ka theihmi ah hin te ka van chim ta lai i oh mah ruang hin maw ka pa le unau vialte zong khi i Bawipa sin in ti thluachuah tam tuk an co timi khi van chim ta ka duh i cucu zeidah a si ti si ahcun Pathian khi a rak hngal hmasa mi ah a rak i tel ve. Mu Pathian khi a rak hngalmi ah khin Pathian an inn mah innchung khar ah khin ti Pathian ai tong hmasa mi pawl khi a rak si ve. I cun a nunnak ah khuaruahhar in Pathian nih tonnak a hmuh tikah khin he tiah thla a cam he tiah khi Bible a rel. Cu lawng hmanh si lo in khin zing te hin a tho ti si le hlan lio ahcun kan pi le khi puan te ni khuh ti si cu ti an lu ah khin ma khi puan an i khuh ti khi si le mah a puan ai khuh mi a hlei mi khi ti hnga ma ti mi khi puan te khin facang hi a lak ti si le ma cun ar a zuat i ar ti te kha a lak ti si le dei ma dei lo khin khi khua an rak um lio ah mu mah ah hin hothla khua ah khin a harsa cem hothla khi din ei ei har timi khi ma khi inn ah khin a va kal inn leng ah khin a va chiah tawn ti si mu dei ma dei lo khin a va chiah tawn ti si cun a rak kir in khan a fale kha thla an lu cungah a kut chuan i thla a campiak cio hna mah hnu ah khan ai thawh ṭhan ti si cun Pathian rian ṭuantu inn ah khin inn leng te ah khin ti khin a ngeihmi nih chunh te khi a chiah tawn ti si lan hin ah hin ka pa lu nau hi pariat an si le ti a mak tukmi cu ti an pariat ning tein Bawipa hi an i tong dih le cu cu thluachuah ngan taktak si. U thluachuah ngan taktak si. I cu chung in cun ti atu i a fahniang cem cu nan van theih bantuk Evan Ṭial Lian Thang khi a fahniang cem si Pathian rian ṭuan si cu hnu ah a fa pathumnak ah khin ti a hlan i Hakha CCCEGS ṭuanmi Dr. Zathat khi a fale ti a palinak mu si cun i atu fa ah kanmah hi kan hung si i ka ruah tikah khin te aw Bible nih mu khi miṭha cu zeitik hmanh Pathian nih a hlawt ka hmu bal hna lo i an fale zong rawl hal in an vah ka hmu bal lo a ti le nihin ni ah khin Bawipa nih ti khuaruahhar khin kanmah le kan sining te khin thlua a kan chuah cio ti khi van chim ka duh. Cun a timi cu khi mi kha siang tein a pek hna i mi kha siang te a coih zungzal hna le a fale kha thluachuahnak an si a ti. Le thluachuah ka timi cu ti fale pariat ning hna i Bawipa hi i ton timi le Bawipa dawtnak hngalh timi cu thluachuah ngan bik si ko lo maw ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Le cucaah cun nihin ah hin ti dawtmi hna tuhtan cawng ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Oh, hi Salm 37 caang 20 le caang nga caang 20 le caang ruk ti khattelei in ka chim si ahcun ti dinnak theitlai cu khi an fale hna sinah phan ti chim duhmi cu dinnak a tuhmi nih cun ti an fale hna sinah khan dinnak a phan ve ko ti khi si mu. Cu bantukin dinlonak thlaici a tuhmi hna cu an fale sinah khan dinlonak a phan ve ko tiah ti. Mah ca cun nihin ah hin hika nu le pa zong tampi kan um caah hin ti tuh dan kha cawng ve hna si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucu keimah ka pa lei van si sela ti cun keimah ka nu lei zongah hin ti ka nu i a nu hi nau cungin a thimi si ka pi hi nau cungin a thimi si caah ka hmu bal lo ka hmu bal lo i ka pu hi ka hmuh ka pu timi cu ka nu i a pa Mu a hringtu a pa bak tu cu ka hmuh i a hringtu a nu bak tu cu kanmah hna chuah hlan ah nau cung khin ti ka nu le hna an no lio ah khin nau cung rak thi cang tiah khin kan hmu bal lo. I ka nu i a pa hi atu hi kum 80 a reng ti lo atu tiang rawl ulh in thla cam. Mu le mah ahcun ka nu le unau zongah hin an ṭa pakhat hi pastor Pathian rianṭuan si. Cun ka nu le unau zongah khin ti an unau te khin Bawipa dawtnak an thei hna. Le ka van ruah tikah khin ti atu ka nu i a pa cu ka pu cu kum 80 reng lo sinain te Pathian a duh ning i thlacam lo in um kho lo. Thlacam lo hin um kho lo. Ma cun rawl hi atu tiang hi ti nithum ti bantuk te khi a ul lengmang rih kum 80 reng ti lomi nih aw le aw ka ti ka van ruah te ah khin ti khi a fale zong ti ka van zoh hna tikah khin anmah le an si tawk te khin ti thlarau le zong ah siseh cun khi Pathian nih ti thluachuah van pek hna le ka pu le hna ka nu nau le hna khi Bawipa nih a dawtnak a van hngalhtermi hna ka van hmuh hna tikah khin khi ya thluachuah ngan tuk pei an co hi timi khi ka van hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun nihin ah hin hi ka nu le pa simi nih cun kan fale kha mu a dingmi thlaici mu kan tuh a si ahcun kan fale sinah dinnak theitlai a phan ve lai. A ding lomi kan tuah cun din lonak a phan ve lai. Cucaah cun tuh dan kha cawng hna si ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah atu lio te ah khin zei caan ah dah na um ti hal kan duh mu. Atu lio te hi khi tuh caan ah ma na um zun caan ah dah na um timi ka hal kan duhmi cu si. Atu lio te hi zei caan ah dah na um tuh lio tuh caan ah maw na um zun caan ah dah na um mu atu hi mi cheu cu an rak tuhmi an zun caan zong si men lai i a cheu cu kan tuh lio caan lawng si zong si kho rih men mu mah kha kha si minung kha ti kan i lo cio lo i ti ahohmanh kha kan i lo cio lo i a cheu cu atu hi tuh caan ah ummi kan um lai a cheu cu an rak tuh cangmi kha atu lio ah hin he ti a zun thluahmah mi zong an rak um ve lai zeitik caan ah dah na um lio a si timi kha pakhatnak ah hal kan duhmi cu si cun atu lio te hi zei theitlai dah na teh lio te a si mu zei theitlai dah na ei lio te a si timi kha a pahnihnak ah hal kan duh tahchunnak ah na fale nih hin dinnak theitlai an ei lio ma si dinlonak theitlai an ei lio dah si zei caan ah dah na um dinnak theitlai na ei lio maw si dinlonak theitlai na ei lio dah si nangmah mu cun na fale nih teh zei theitlai dah na fale nih teh an ei lio dah si dinnak theitlai an ei lio maw si dinlonak theitlai an ei lio dah si dawtmi hna ahohmanh kan si ah a hlawhtlingmi nunnak ngeih kan duh ahcun tuh dan kan cawn a hau ka nolh rih lai mu a hlawhtlingmi nunnak ngeih ding ahcun tuh dan kha na cawn a hau zei paoh tuh a ngah lo zei paoh tuh ngah lo a hlawhtlingmi nunnak ngeih na duh ahcun tuh dan na cawn hau chim duhmi cu na zun duh dingmi lawng kha na tuh a hau na zun duh lo dingmi kha tuh hlah na ei duh lo dingmi tuh hlah na ei duh dingmi te kha tuh tuh dan na cawn hau tahchunnak ka van chim ko lai mu Hika te hi vankhawng dum te rak si caw atu an ṭam le ṭhagopi le caleri na hmuhmi te ah hin kan pu nih vankhawng rak cin. Vankhawng a cin lama khan a hlan ah khan dum i tuah a ka ti. Aw ka rak hal. Ka rak hal le elder zaangfahnak tein khan garden hong ka ṭhen ve ka ti. Dum tuah ka duh ve ka ti le zeithla na cin la a ka ti. Zeithla na cin la a ka ti le keimah cu zei i hmanh cu bantuk lo zong cu ka tuah bal lo caw le ah khan vankhawng a cinmi ka hmuh tikah khan ka mitthi ve ko cang cu vankhawng lawng te cu cin ve caw le mah te khi ka zong vankhawng hi ka zong vankhawng khi ka zong khi vankhawng lawng te si khi mu tu khi na hmuh ko khi mu lamah khan kei nih ka ruahnak cu mi ka hi a ka pek ahcun ka a kam khi vankhawng lawng te cin cang le te ka hin cun khi hma thak maw hei ti bantuk mu nan nan cu le ri ti bantuk khi i tuh kho ve selaw cu ka duh ngai ka ti. Ka rak hal. Ka rak hal i ka halmi cu hika hi si lo khi ka khi ka hal ka hal a ka pek. Oh le amak ngai a hei ka dawt ngai ve le meheh hna fa hring hin pakhat kan ṭhet. Meheh fa hring hi meheh fa hring na duh maw a ka ti. Ka duh ka ti le ma kha kei cu tlawmpal ah khin a kei cu ka meheh hi ka thah cang men la ka ti a siang ṭhan lo. Meheh ka thah la ka ti paoh cu a ka chuh ṭhan. Ka that la lo ka ti paoh si la kan ṭhen ti. Ni saram dawt tuk te a kan ti thah cu siang hna lo cu aw. Nik tu kum ma si kha ka hal lengmang le July ni li ah khan cu pakhat te that ko ti. Le maka meheh zong khi fa hrim poah ahcun kan ṭhenh a ka ti. Le a ka ṭhenhnak hin a zohkhenh tu cu amah ṭhiamṭhiam khi si ko cu. Le dum zong cu ka va hal tikah khan i tuah a ka ti. I tuah a ka ti le ti zeitluk dah a ka dawt ti ahcun mu ai ka zoh tiah a cawh vuat kho ding phun ah ka rel ve lo le cu lai cu he ta cawh vuat ter hna tuh seh tuh ding ready bak hin a ka tuah piak cia vawlei ka cawh vuat ter cia hna tuh cu na duhmi tuh ka thei lo a ka ti okay ka ti lengmang ka tuh la ka ti lengmang ma cu ka tuh la ka ti ma cu ka tuh la ka ti ma cu ka tuh la ka ti lengmang kum khat chung ka tuh lo a ka chuh ṭhan atu cu vankhong cinnak caan ṭhan le kum khat chung kan hngah i na tuh lo ee ti le kan chim lai mu a ka timi cu vankhong rak tuh ning law tam tuk ka zun hnga te na ka hal ruang kan pek le zeihmanh na tuh lo e zeital khi na zun ding um maw a ka ti kha cu tluk in zunnak caan ṭha tuhnak caan ṭha a ka pek vawlei tiang in a ka cawhpiak dih kum khat chung ka tuh lo tikah cun tuh lonak hmun ah cun zeihmanh zun ding mi um lo hramh lawng te kheu ko cang cu a hnu lawng cun hramh lawng te kheu le a hnu ah cun vawlei kha a lak ṭhan le amah nih vankhong tuhnak ṭhan a pam tuk ti tuh lo i khi ti chiah sawh kha a pam tuk ti hi atu cu a tuhnak ṭhan kha eh mah lo cu kai chir tuk ning hi eh rak tuh ning lo cu atu ah cun ka hei ei cang hnga ka hei ti caw kha ka tuh ve lo i zeihmanh zun ding um ve lo um ve lo zeidah chim ka duh nihin ah tuh dan na cawn lo cun zeihmanh zun ding um lai lo cucaah cun tuh dan kha na cawn a hau a hlawhtlingmi nunnak ngeih na duh cun tuh dan na cawn hau ti kha van chim ka duh Galati dal ruk cang sarih van kau ta usih. Galati dal ruk cang sarih ka rel lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ka nolh ṭhan lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak ka pek lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka hin a timi cu mi nih a tuhmi cu a zun ko lai tiah a ti. Hihi dawtmi hna zei ruang ah dah a ti ti si ahcun mu zei ruang ah dah mi nih a tuhmi a zun ko lai timi hi zei ruang ah dah a ti ti si ahcun mu fak deuh i khua na ruah ahcun ti mi nehsawh te hna hi a fawi tuk cu mu mi va nehsawh le mi thlanglamh te hna hi a fawi ngai cu mu nain kan theih dingmi cu mi nih a tuhmi a zun lai a timi nih khan tam tuk ralrinnak a kan pek lai ka zumh. Chim duhmi cu kha mi na nehsawh hna ahcun midang nih an i nehsawh ve ko lai. Atu ah hin mi kong ceih hmanh kaa khatkhat ah na kong cu an i ceih ve hrimhrim la. Makhat tu cu a fiang ko, nei theih lo zongah mu an kong na ceihmi hna nih an i theih ve hlei lo cu aw. Tahchunhnak ah mi kong nan ceih cu mu mi kong nan ceihmi kha nanmah theih lo tein khan hmun dang ka dang te khan a rak in ceihtu an um ve ko la. Zeicahtiah cu mi nih a tuhmi a zun ko lai ti. Cu mi kan hlen hna tikah khin kan hlen khawhnak kan rak ti lo khi midang nih a rak kan hlen khawh tuk ve. Kha tahchunhnak ah mu Jacob kha a pa ka hleng ko lo mei. A hlen le a hnu ah aho nih dah hlen ve ṭhiamṭhiam cu kop kha Pu Laban nih ve ṭhiamṭhiam ko. Kha kha sa ko cu. Mi nih a tuhmi a zun lai ti ruangah hin ti ho poh kan si kan i ralrin ding a biapi tuk ti chim ka duh. Zei ruang kan tuh dingmi hi kan zun dingmi si. Kan naupa pakhat nih bia a rak ka ruah bal cu siama a ka ti hawi ka ti. Kei hi sorry ka pate le nih an ka batmi ka si ti Malaysia ah an fa in khin ka pate le nih an ka banh i US rak phanmi kan si ti la an fa bantuk khin an kan lak i an kan batmi kan si tikah khin an sinah kan rak um te le nungak ka uar ngaimi um te le kan rak i tuai pah te lam Hakha mah ka nungak i a pa khi khi tik khin lam a kal ah khin a kun nawn i a kalmi khi si ti mah te ah khan ma a pu ka ti lai cu ti ma khan nih khan eh vai khi khin hna khi vai eh khi ka tupa i mu ka tunu o ka tupa i a nupi a pa si van ti dingah khin a mak lo tuk a ka ti ti mah ruangah cun khi uar duh hlah phiat ko a ka ti ti lung a lung a tling lo ti khi mi kha tlawmpal te neknak te he ka ti lai cu ti a nehsawh ko cu khatalei cu mu aw nehsawh si ko cu aw makha ti te le okay anmah nih pei mu fan an ka bat mi si anmah Pathian nih anmah hmang pei US a ka phakter ve cu cuzah cun an nawl ka ngai ti i kan kan i pehtlaihnak kha chat te a um e ka pi kha nau pawi ti ma a pu nupi kha mu nau pawi i ma khan fate cu an van ngei i nau te cu a hong ṭhang hong ṭhang i a mak tuk te kum ruk kum sarih si bak khin te a lam khan le a keng um dan kha mah ka nungak ṭhing i a pa bak ka si ko ti le ka lung chung ten e a rak neh sawh hlei a fa cungah tun ko hi ka ti ti le khi a ol tuk a ol tuk mu mah ruang ahcun te mi nih sawh te na hi khi a rak fawi tuk nain mi nih a tuhmi a zun lai timi ruangah hin te kan i ralrin a biapi tuk timi ka chim ka duh mu mi na soi hna ahcun soi soi na si ve ko lai mu mah ruang ahcun mi kong na ceih ahcun ceih kan si ve ko lai timi kha philh hlah usih mu mi nih a tuhmi a zun lai ti ko cu Pathian bia nih mu mah ruang ahcun a timi cu a pumsa duhnak lo ah atu ahcun thihnak kha sun lai thlarau lo ah atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak a pek lai ti cucaah ti ṭhatnak tuah kha bal hlah usih ti kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah i zuam usih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun usih tiah ti. Cucaah cun ti ka dawtmi hna ka chim duhmi hi nan i fiang ko lai tiah ka zumh. Mah caah cun khi mi nih kan kong kan ceih hlah seh ti kan duh ahcun mi kong ceih lo khi a hau ve ka tinak mu. Cun mi nih hong kan nehsawh hna hlah seh ti kan duh cu kanmah zong nih mi nehsawh lo kha a hau ve timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna zeidah kan tuh lai mu kha zeidah kan tuh lai? Tuh caan cu zeitik ah dah a si? Zeitik ah dah kan tuh lai? Tuh caan cu zeitik ah dah a si? Dawtmi hna, nihin hi a si. Mu thaizing cu zun caan si ding si cu. Nihin hi kan tuhmi dawh thaizing kan zun te dingmi si cu. Mah ca cun nihin hi tuh caan a si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan tuhmi bak hi thaizing ah kan zun ko. Zoh hmanh law atu lio ah khin hika hi te nan hmuh ko hi mu kha hi bang hna hi nai te kan tuhmi si ko cu. Kan ei manh ko cang cu hi. Ka hin te celery, anṭam, kopi, nai te tak te ei tuhmi si ko cu mu. Na atu ah hin kan hei ei tuk ning hi ti. Kha kan hnu le bang cu anṭam kha a ṭha tuk cu. Kan naupa te nih khan tahang zongah anṭam a chumh piak hna, meh zongah anṭam kio piak hna. Hi ka tin a hong lawh lengmang le a tlikpi lengmang ko tlikpi lengmang. Kha hika hi zeihmanh i tuh hlah selaw zeihmanh zun ding um lai lo cu. Celery te kan tuh le celery te a chuak ko. Anṭam te kan tuh le anṭam te chuak ko. Ṭhal kopi te kan tuh le ṭhal kopi te chuak ko. Kan tuh lomi cu pakhat hmanh a kheu ve bak lo. Kan tuhmi lawng te an kheu ko hi mu. Kan eimi zong kan tuhmi si ko lo ma. Atu kan ei cuahmah lio pi nizan ti ni kan tuhmi lawng te dawh si hi aw. Ka chim duhmi cu nihin i na ei cuahmah mi nizan ti ni na tuhmi lawng te dawh si cu. Mah ruangah cun dawtmi hna nih na dinnak theitlai ei na duh ahcun nihin bak an tuh dan na cawn a hau timi kha tuzan ah te Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si dawtmi hna atu hi tuh caan a si cawng hna usih tuh dan cawng hna usih cun kan ei duhmi kan si duhmi tu kha tuh hna usih ti kha tuzan ah hin te Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun thaizing ah thil pakhat khat teh na duh ahcun nihin ah hin tuh na cawn bak a hau mu. Thaizing ah thil pakhat khat teh na duh ahcun nihin ah hin tuh na cawn hau ruang cu na tuhmi kha na ei dingmi a si te lai caah khan te nihin i ah pakhat khat teh na duhmi kha na tuhmi a si a hau tuh dan na cawn hau ti zong kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah a hlawhtlingmi nunnak ngeih kan duh a si ahcun tuhdan kan cawn a hau. Nihin hi tuh caan a si, thaizing cu zun caan a si nain dawtmi hna, nihin ah na tuh lo cun zeidah na zun lai? Nihin ah na tuh lo ahcun zeidah na zun lai? Cu ruang cun tuhdan cawn a biapit tuknak si cu. Kha zoh hmanh u, pu kan pu nih cu a ka pek ko cu vawlei kha mu. Nang kum kha chung bak ka tuh lo tikah cun zeihmanh zun ding um lo i zun ding a um lo khi cu um rih seh. Belh an kheu ciammam le ti maka kha thlawh hmanh kha rian khat si ṭhiamṭhiam hoi mu. Kha cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min in sawm le zaangfah nawl kan duhmi hna cu tuhdan cawng ko. Nangmah thluachuah lawng si la lo hi na tefa hna na tu chin hna tiang nih an rak ei te lai, an rak zun te lai timi kha philh hlah usih ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I kha dawtmi hna kan nunnak sullam kan hngalh ding ahcun kan nunnak a sertu kan hngalh hmasa a herh. Mu kan nunnak sullam kan hngalh hnga ding ahcun kan nunnak a sertu khi kan hngalh hmasa a herh. Mu ka nolh rih lai mu na nunnak sullam na hngalh hnga ding ahcun na nunnak an sertu na hngalh hmasa a herh. Mu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan ser tikah hin timhmi nei tein a kan ser timi philh hlah u. Timhmi nei lo a kan ser lo. Dawtmi hna hi hi cabuai a sertu hmanh nih hin hi cabuai a ser ah hin timhmi nei in dawh a ser cu. Tinh lo in zeihmanh timhmi nei lo in a ser lo cu. A timhmi cu mu hi cabuai sertu nih ai tinhmi cu kha hi ka hin ti Bible maw hlaca maw pakhat khat chiahnak dingah ti in ti timhmi nei tin a ser cu. Hi pulpit a sertu zong nih hin ti tinhmi nei lo a ser sawhsawh lo cu mu tinhmi nei in a ser cu sako lo maw ṭhutdan a sertu zong nih hin ṭhutdan a ser tikah hin ṭhutnak ding caah tin tinhmi nei tin a ser cu. Cu bantuk in dawtmi hna Pathian nih a kan ser tikah hin a fale hna hi tinhmi nei lo a kan ser lo tinhmi nei tin a kan ser. Cucaah dawtmi hna tuzan ah hin na nunnak sullam na hngalh rih lo cun nihin ah hin kan chimh lai. Na nunnak sullam cu Pathian min sunparnak pek kha si ti kha chim ka duhmi cu si. Na nunnak sullam cu Pathian thangṭhatnak pek le Pathian sunparnak pek hi na nunnak sullam cu a si ti kha chimh kan duh hna. Cucaah kan nunnak sullam fiang tein kan i hngalh hi a biapi tuk mu. Bawipa nih hin zei ruang ah dah a kan ser, tinhmi nei a kan ser ti zong hi kan i hngalh biapi tuk. Cu a kan timhpiakmi cu amah sunparnak pe dingah a kan tinhmi kan si timi kha philh hlah usih ti zong kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna kan nunnak ah hin rian pahnih a um peng timi hi philh hlah usih. Nangmah le rian a um, Pathian rian a um. Mu nang na rian cu na thazaang, na caan, na dawtnak kha nang na rian cu tuh kha na rian si ko. Mu i na herhmi mu vialte cu Bawipa nih amah caan ah khan an pek ve ko lai. Mu cucaah cun tuzaan ah a biapi tukmi cu kan nunnak ah hin Pathian rian le minung rian a um timi kan hngalh kha biapi tuk. Kannih kan rian cu kan caan tuh mu kan thazaang le kan dawtnak kha nihin ah tuh kha kan rian a si ti kha philh hlah usih ti zong kha tuzaan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu khi na ngeihmi te zong kha tuh ko mu na ngeihmi te zong kha tuh ko. Bawipa nih thluachuah an pek lai mu. Ka thlacamnak na tuh ahcun Bawipa sin lehnak na zun bak ko lai cu mu. Cucaah cun ni nai minung tampi mu thla kan cam lo caah dakaw lehnak kan hmuh lomi hi si ko cu. Thlacam u sih law Bawipa sin hin ti lehnak kan hmuh ko lai cu. Cucaah hlei in tuzan ah te na thlarau ah in thlaici tuh ko ti Jesuh min sawm kan duh hna. Thlacamnak tuh law dawtmi hna lehnak na zun hrimhrim ko lai. Cucaah cu atu zong tuh dingmi na ngei ko cu na fale ca thlacam ngat. Na fale ca thlacam ca na fale ca thlacam law Bawipa nih mu zun caan an pek ko lai cu. Na fale ca thla na cam tikah Bawipa nih na fale thluachuah pek hna lai cu. Thiang Thlarau a toih hna lai cu. Cucaah cun dawtmi hna, ni nain tuh dingmi tam tuk kan nei. Tuh dingmi kan nei tuk. Bawipa sinah kan tuh dingmi tam tuk. Kan fale ca zong thlacamnak kan tuh khawh. Thlacamnak kan tuh tikah lehnak kan zun hrimhrim lai. Cucaah cun kan tuhmi paoh kan zun ding si caah hin atu tein Hannah bantukin te zoh hmanh u Samuel ca dawh thlaici a rak tuh cu thlacamnak a rak tuh cu cu tikah cun zoh hmanh u Bawipa nih Samuel ka pek bak ve ko cu a tuhmi zun bak ko cu mah bantuk khan dawtmi hna ni nah hin na fa ca na mitthli thlaici tu amen na fa ca na mitthli thlaici tu ve law na fapa hi Pathian nih te khuaruahhar in amah rianṭuantu dingah a thlen lai a ser lai cucaah cun atu te nu le pa hna fale caah mitthli he thlaici tu u ti hi thlacamnak an thlaici tu u ti hi tuzan ah sawm le zaangfah nawl kan duhmi hna cu si ni ni khat ah cun khuaruam Pathian nih a thlen te hna lai ni na kan nih unau zong hi si ko cu mu ka nu le ka pa nih he tiah thla kan campiak mitthli thla kan campiak i ti kan ngakchit lio khin Pathian a duhmi zong hi kan si lo he kai le bang cu pumh hrim ka huam lo Sunday school hi cu atu ka pathat kha pastor si tikah ti kan lung ah lo cu aw le mi kan nan ning hi ti vei pa zong hi pa zong min ning lo kei cu mi ka ning tuk Sunday school kai zong ah kin amai cu ma ka thu le ti mi khi ti si hei ti le khi vai khi Bible hna an rel ah kin hei ni hei ti bantuk hrawnghrang khi ka thluak kan pakhat Sunday school kai hi ka hrelh bal lo. Bible pakhat hmanh ka zah bal lo. An ka zahter zong ka thluak ah lut bak lo. Le pum hrelh lo laksawng ka la peng. Pum hrelh lo laksawng ka la peng. Bible rel ah zet laksawng ka la bal lo. Ka zah bal lo caw. Ka bantuk phun khi ka rak si. Camping hna hi va kai ve in ka ti le ti. Vai thil thar ning ka cawk piak cu ka kai la ka ti na le ka nu nih va kai ve si ti kha ka duh tuk. Thil te ca rak thil ca rak ka ruat ve le ti mi ngia thei ti le vai rong rang kei si le zeihmanh ka lung an lut lo. Oh ringkunan siang ka kai ṭak ka tu ka kai le yi long puai han ka vak peng. Tangka ka neih mi nih cun hi tician vahnak ka hman peng. Oh tician vahnak ka hman peng. Tician vah lai lukhu kai cawk travel kai cawk ruang cu ti khi bak thi cu lukhu kai cawk miman kai cawk travel kai cawk thawhlawm zong ka pe bal lo a pum hrim kai pum bal lo nan um ina mah kai thlen mi hi an khuaruahhar tuk dakaw ka hawi le zong hin khuaruahhar tuk ai koi meng se tak man ka ti nan ka hmu ko i ka ti ka chim duh mi cu te nu le pa nih mitthli he fale ca thlaici an tuhmi cu an zun ko. An zun ko. Ni ni khat ah cun an zun ko. Zeiti kai thlen hi ka thei lo. Zeitin dah ka hrin ṭhan ti hmanh khi a rang tuk le hngalh a har tuk. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu ninan na fa caah mitthli he thla cam. Fa ngei rih lomi zong kan ngeih dingmi caah cam hna usih. Kei zong atu Bawipa nih fa a ka pe rih lo nain thla ka cam dakaw. Thla cam u, thla cam u. Lehnak nan zun lai. Thlacamnak tu cu a sung bak lomi si. Mah na tuhmi cu nei chir bak lo dingmi si. Mah ca cun thlacamnak tuh ko. Zun caan cu a ra hrimhrim lai. Bawipa nih a kan thlen ko. Mah keimah hi Bawipa nih a ka auh hmasa cu mu. Ah, Bawipa nih a ka chawnh ka ti i Bawipa nih a ka chawnh ka ti i note te ka ṭial ah khin ka nau khi nih chuak tuk cu aw an chawn tak hnga maw a ka ti. Kan rak i ṭi cu aw ka nau ai khin an chawn tak ani ke thluak thluak he ani ke Bawipa nih fimnak le ke pek ve mi si le ti thil ke thluak bak i tuak tam ve mi khi si ve cu mu zei ti te khin thil na theih na theih dan hi van chim a ka ti a ka zum hua ha lo ti ca lang ko cu mu na khin okay na hmuh te lai cu ka ti no te khin ka tial le a hnu ah khin cun e a si tak e a ti mah khan a hnu bak ah cun amah kha Bawipa nih a ka chawnh cun na nau kha chimh nithum ro ul seh van ka ti cu mu Bawihte thla kan cam piak le Bawipa nih nithum ro ul seh ka ti zeitin thlen na thei a ka ti ka thei ko ka ti zeitin thlen na thei ti Bawipa nih ka chim ko ul ko ka ti okay a ti okay ti a ruang cu a luan cia mi caan ah khan ti Bawipa umpinak tete kha a mit nih a hmuhmi thil tampi ve cang ka ti lai cu a tonmi tampi tik ve cang te ah khan a cohlan khawh ve cang a cohlan khawh ve cang te khan a van ul cu aw ani hnih dak bak van si le mu dei le panga bak Bawipa nih chawnh cang umeng umeng khoi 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 na phone phone ka van ka pe sok Bawipa nih a ka chawnh timi cu mihim a si ka van tial ve cang la van ti cu aw telephone pakhat te khi kan rak i hrawm cu mu US kan phak ka cu si le mah khan ka pek cu aw ka pek le phungthluk bia dal thum cang ah cang ruk mu Bawipa kha na lung chung dihlak i bochan law nangmah fimnak i rinh hlah na kalnak lam kip ah amah kha lo amah nih na lam tluan te lai timi bak kha Bawipa nih chawnh ko ani cu amah fimnak ai rih mi si cu mu Bawipa bak nih pho a ti la khen bak ko cu aw Bawipa kha na lung chung dihlak i bochan ti ani cu amah bak ai bochan mi si cu mu Bawipa kha na lung chung dihlak i bochan law nangmah fimnak kha zeitin ti i rinh hlah na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam tluanter lai tiah a van chawnh mitthli bak dur thla thluahmah le aw Pathian chawnh timi mi hi ma si ti si e Bawipa nih ca biam pe kan chawnh cu zoh hman Bawihte Bawipa nih phungthluk bia dal thum cang ngan cang ruk ton chawnh hi hi bia hi na nunnak i tlaih law na tluang ko lai nangmah fimnak hi rin ti hlah Bawipa i bochan Bawipa nei bochan cun Bawipa nih hlawhtlinnak an pek ko lai te. Siang a kai zong hin caminpuai phit lai te hin phone in a van ka chawnh le thla hong ka cam piak a ti mu le atu cu te Pathian nih khuaruahhar khin te lam a hruai mu le amah tuk ma khan Bawipa nih te a dirhmun te zong van sil atu cu doctor hong si ma khan Bawipa nih a pasal a pek i a pasal kha pastor si cu pasal kha pastor si lo ma khan an hong cu an pa kha ni 40 ro hong ul cu an pahnih an hong le ka nau kha cu ul lo an pa lawng kha ni 40 ul cu mu ma khan nan khuaruahhar tuk la ka nau cu thla hei cam le Bawipa nih ka chawnh ti seh an pa kha chim cu aw na zum maw hei ti cu an pa kha na zum maw Bawipa nih ka chawnh le tlawmpal ah a ti rua ka ti kei palh lo cu mu Bawipa nih bia ka ruah la an ti hi catlap le bawlpen na rak i lak la na rak ṭial la a ti cu mu an pa kha lam pa zong nih ka zumh ko ka zumh ko ti ma khan ka nau cu a tlung a tlung le a thaizam is a kip zan ah an pa cu pastor si le thiang thlarau bak nih a tongh le hika hin hi u a tlu le ma khan thiang thlarau nih kharuah harim bia ruah le catlap tlap hlei nga ṭial Bawipa nih bia ruah mi kha catlap tlap hlei nga ṭial u le kai chim duh mi cu ka ruah tikah hin ti aw nu le pa hna nih fale ca i thlacamnak hi ti a sawsawh a si bak lo mu khi khuaruahhar khin Pathian nih khin a thiang thlarau hi a kan toih ko timi te kha mu tuzan zongah nan sinah khan te kanmah unau kong ten tette khan ka van duhmi te kha si le Pathian nih khin te khuaruahhar khin kanmah le kan dirhmun te ah khin thluachuah a kan pek mu rawl hal in rawl hal in a kan vahter lo mu cucaah cun tuzan zongah hin thazaang pek kan duhmi hna cu tuh dan cawng ko tuh dan cawng ko nangmah lawng na ei la lo hi na tefa hna tiang dawh an zun dingmi si hi ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si cucaah thlacamnak tuh law lehnak na zun ko lai tuh law Pathian nih a karhter hrimhrim ko lai cucaah cun kan ngeihmi chawva te zong tuh ko hna usih dawtnak zong tuh ko hna usih thlacamnak zong tuh hna usih kan caan zong tuh ko hna usih a si sawh si lo mu mi na bawmhmi hna zong khi aw ka caan pam tiah na ruah men ko lai nain a sawsawh si lo dawtmi hna dawtnak pe na tuh cu na caan pe na tuh cu Pathian nih cun na tuhmi cu an zunter hrimhrim te ko lai kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai vancung khua i ummi kan pa na min upatnak um ko seh na pennak tlung cang ko seh vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Forhforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile.